Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Padlegapet Channel, channelnya orang Banjar. Yeay. Gas, ya hari ini adalah hari Kamis, tanggal 17 Agustus tahun 2023. Seperti biasa, aku mau bikin konten terbaru buat kalian semua, para penggemar aku di Padlegapet Channel. Tapi sebelumnya, aku minta tolong sama kalian untuk please subscribe, komen, like, and share guys. Please banget ya. Karena satu subscribe kalian sama buat untuk perkembangan dan kemajuan channel aku. Agar channel aku semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Semua itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian yang sudah subscribe buruan tonton videonya karena sudah terputus. Dan yang belum subscribe sekarang, aku tunggu kebaikan kalian, aku tunggu kebaikan kalian. Oke, terima kasih. Jadi ini ada komentar di kolom komentar YouTube aku ya dari penggemar aku, subscriber aku, dan dia juga cat lovers yang lumayan banyak melihara kucing peliharaan di rumahnya ya. Beberapa di beberapa di antaranya itu adalah kucing ras dan juga ada kucing kampung ya. Nah, dari kucing peliharaannya tersebut ya, ternyata ya salah satu di antaranya itu terkena sakit-sakitan, terutama penyakit batuk-batuk ya. Dan ini membuat pemilik kucing tersebut takut, khawatir, gelisah, galau ya, terkait kondisi kucingnya semakin hari semakin memburuk dan takut kucingnya tersebut malah menjadi mati gara-gara ya tidak bisa diobati ya. Lalu pemilik kucing ini bertanya kepada aku ya, "Kakak, apakah Kakak tahu alasan kucing itu batuk-batuk? Bagaimana penyebabnya? Apakah dampak positif dan negatifnya? Lalu bagaimana cara mengobati atau menyembuhkan kucing yang batuk-batuk tersebut?" Mohon bantuan jawabannya Kak ya. Wah, ini menurut aku pertanyaan sangat bagus untuk kita bahas pada video kali ini, tapi videonya ditonton sampai selesai dan jangan di skip ya, oke? Alasan kucing batuk-batuk ya, dan bagaimana cara mengobati atau mencegah kucing yang batuk-batuk tersebut. Nah, pernahkah kalian mendengar istilah batuk-batuk pada kucing? Nah, ya, benar. Batuk tidak hanya terjadi pada manusia, namun pada hewan, salah satunya adalah kucing, yang juga bisa mengalami ya hal ini, sama seperti manusia tadi ya. Batuk pada kucing disebabkan oleh berbagai faktor, bahkan dapat menjadi indikasi akan sesuatu hal. Nah, dari kali ini aku akan memberitahu kepada kalian penyebab kucing batuk ya. Nah, aku kasih tahu dulu kepada kalian ya pengertian batuk pada kucing. Nah, kucing ini merupakan salah satu hewan mamalia yang keberadaannya dekat dengan manusia dan banyak diantaranya menjadi sahabat dekat manusia. Hewan ini ya banyak dipelihara karena sifatnya yang ramah dan tampilannya yang sangat menggemaskan. Nah, bagi para pecinta kucing ya dan orang-orang yang merawat kucing, banyak hal-hal rinci yang harus diperhatikan demi terpeliharanya kesehatan si kucing. Nah, salah satunya adalah tanda-tanda batuk pada kucing. Nah, sama seperti manusia, kucing juga memiliki batuk berdahak dan tidak berdahak, yang mana kedua batuk ini akan memberikan sinyal mengenai kesehatan kucing. Nah, batuk yang terjadi pada kucing ditandai dengan kucing yang mengeluarkan suara kasar. Kucing biasanya batuk di posisi berdiri. Ketika berdiri, mulut kucing akan terbuka lebar dengan leher yang menjulur ke depan, tidak seperti biasanya. Batuk kucing ini secara umum menandakan adanya rasa tidak nyaman pada tenggorokan atau lebih parahnya adanya suatu iritasi pada saluran pernapasan, bahkan paru-paru dan organ dalam lainnya. Lalu apa sih penyebab batuk pada kucing? Nih ya, pertama-tama ya, alergi. Jadi alergi pada suatu hal menjadi penyebab batuk pada kucing. Alergi ini dapat terjadi ketika kucing menghirup atau tidak sengaja menelan sesuatu yang tidak seharusnya masuk ke dalam tubuhnya. Nah, ketika kucing menunjukkan tanda-tanda alergi pada suatu hal, sistem kekebalan tubuh kucing biasanya lebih sensitif. Kucing alergi biasanya ditandai dengan gatal-gatal, kucing yang terlalu sering menggesek-gesekkan tubuhnya ke area kasar, diare, dan batuk. Beberapa hal yang biasanya terjadi alergi kucing ya, seperti aroma parfum atau pewangi yang terlalu kuat ya wanginya tersebut. Plastik berupa jenis tumbuhan kecil, obatan, asap rokok atau kandungan di dalam makanan tersebut ya. Nah, untuk mencegah agar kucing tidak batuk dikarenakan alergi, nah kalian pemilik kucing harus memahami terlebih dahulu hal apa saja yang menjadi alergi pada kucing sehingga hal itu dapat dihindari. Yang kedua, ini mungkin saja karena virus ya, guys. Ya. Jadi ya, terdapat berbagai virus yang mulai dari tingkatan bahayanya rendah hingga memiliki tingkat bahaya yang sangat tinggi. Ya.
tersebar di kucing gitu ya guys. Nah, gejala tersebut seperti nafsu makan kucing yang menurun drastis, matanya berair, hidungnya terlihat tidak sehat, dan berwarna kehijauan, serta batuk-batuk kucing. Nah, batuk pada kucing merupakan tanda paling umum ketika kucing mengalami masalah peradangan ya, yang disebabkan oleh virus. Yang ketiga, adanya benda asing. Nah, kucing adalah hewan aktif dan senang bermain. Nah, si kucing secara naluriah memiliki rasa ingin tahu ya, yang tinggi, sehingga tidak jarang kucing itu menjilat, mengendus, bahkan memasukkan barang-barang di sekitar ke dalam mulutnya. Nah, benda kecil seperti rumput atau debu tidak sengaja terhirup dan masuk ke saluran pernapasan kucing ya. Nah, ketika menjadi salah satu cara digunakan untuk mengeluarkan benda asing yang ya tidak seharusnya masuk ke dalam tubuh kucing tersebut. Nah, melalui batuk inilah kucing akan memaksa udara untuk mendorong keluar dari benda asing tersebut ya, dari pernapasannya. Nah, yang keempat ini ya herbal atau bola bulu. Herbal atau bola bulu merupakan kumpulan rambut atau bulu kucing yang masuk ke dalam tubuhnya dan berkumpul di perutnya. Nah, bola bulu inilah ya yang biasanya lebih mudah ditemukan pada kucing dengan ras bulu panjang seperti Persia dan Angora. Nah, hal ini dapat terjadi karena keseharian kucing membersihkan dirinya dengan menjilati sekujur tubuhnya. Bulu yang rontok dan tertinggal di lidahnya kemudian akan masuk dan tertelan menggumpal di dalam perutnya. Nah, bola bulu rambut ini biasanya disingkirkan secara alami melalui buang air besar atau bahkan muntah. Namun sebelum muntah, biasanya kucing akan mengalami batuk-batuk, tersedak perasaan dan suara seperti tercekek, baru akhirnya kucing muntah ya. Nah, yang kelima ini ya, bakteri dan parasit. Nah, terdapat beberapa jenis parasit dan bakteri yang menyukai kucing, khususnya anak kucing ya. Bakteri dan parasit ini akan tinggal di dinding paru-paru dan menyebabkan kucing mengalami batuk-batuk. Nah, bakteri inilah yang selain menyebabkan batuk juga menimbulkan gejala seperti bersin, demam, dan apa? Mata kucing yang terlihat tidak sehat. Yang keenam, penyakit asma. Asma adalah penyakit utama ya yang kemungkinan besar menyebabkan batuk pada kucing. Asma ini terjadi sebagai reaksi iritasi akibat terjadinya peradangan di saluran pernapasan. Asma ini dapat disebabkan oleh berbagai hal seperti debu dari kotoran kucing ya, jamur pada tubuhnya, terjadi obesitas kucing, kucing mengalami stres, juga asap rokok ya. Nah, ketika kucing asma dan sulit bernapas, kucing akan sering batuk dan napasnya juga akan terengah, serta mulutnya ya sering terbuka lebar. Penyakit ini harus segera diberikan penanganan serius ya. Nah, yang ke-8, kalung terlalu kencang. Nah, pemilik kucing biasanya ya suka banget memberi kalung pada kucing, alasannya agar ada tandanya ya. Ini berbahaya bagi kucing karena bisa membuat batuk-batuk ya. Oke?